nthawi zambiri tikamayankhula za chisankho timakhala tikuyankhula za chinthu chimene anthu amachikonzekera kwa zaka zokwana 5. timakhala tikulankhula za chinthu chimene chimakhala chayikidwa mu bajeti ya dziko la Malawi. Chimakhala chinthu chimene chakonzeseredwa chili ndi bungwe lake chinthuchi ndipo chimeneka chichidwe fandi mokwanira. Ma press briefing samati achitika liti, wapampando samati waoneka liti pa TV, amakhala ndi ndalama zambiri like chilichonse chimene mukhoza kuganizacho. Koma tikukhulupirira kuti mukhoza kuganizano kuti ndi ndalama zochuluka kapena ndi nthawi yochuluka imene imachitidwa invest kuti zinthu zichitike, palibe chilichonse chimene chingachite wrong, right? Then you'll be wrong. Chifukwa chakuti kunoko ndi ku Malawi kumene chinthu china chilichonse chimene chikuchitika chimapezekano kuti chikhale ndi vuto, chilichonse chimene tikuchiona chikhale ndi problem. Owayo ndabwera pano pa chifukwa chankho kuna kuti kwapezekano kuti kuli vuto la network, like vuto la network limene ogwira ntchito kumeki anachita kuchoka malo awo amene ndi polling center yawo, like kuchoka pa polling center ndi kupita pakantunda ngati pakachulu choncho, kuyendanso mtunda wautali ndi kumene analiko, ndi cholinga chokuti akangotumiza malizazi. Vuto la network tiyankhule kuti muzaka zokwana 4 zonsezi panalibe kuona kuti dera limene tifuna kukakhazikitsa li network imavuta. Tiyankhuleni chilungamo kuyankha kuna kuti ngati tayika ndalama zochuluka kupereka ku kampani yake imene inayendesapo zisankho mdziko even la America, inayendesapo zisankho m'mayiko ochuluka, why ku Malawi ndi kumene kukuchitika lag ka information ka network? Izizi zikazapezekano kuti mu masiku amene akubwerawo, mu hours amene akubwerawo, ena ndikuzayankhulano kuti machedwe sadala system ndi cholinga chokuti muchite manipulate malizazi, anthu ambiri akhoza kuzalesa. Tonse amene tikuchitira umboni za kuthima kwa magesi kumene kunachitika like dzulo, like kumene kwachitika usiku kumene wangu, and kunapezekano kuti akuluakulu a chipani cha DPP anachita post pa social media kulankhula kuna kuti a MCP akuikonza upo kuti athimise magesi dziko lonse la Malawi, ndi cholinga chokuti akhale ndi mpata zida zambiri zikhala zili offline, anthu ambiri akhala ali offline, like makompyuta akhala off, ndi cholinga chokuti agwiritse ntchito ma system yawo achite zinthu zina ndi zina kuti abere zisankho. I don't know ngati zizili zoona sete kudziwa popeza kuti zandale ali samayankhula mwake, komano kuyankhula kwa zinthu zabwinobwino ndi zinthu zoyankhula kuna kuti timakhala ndi zaka zokwana 5 zokonzekera chisankho chimene chikubwera. Like akangolumbiritsidwa president uyu amene alumbiritsidwe kandi ndani kandi chakwera kandi pita muthalika kandi uja zaka lebe mlandu kandi kabambe, akangolumbiritsidwa ameneyo anthu ayambanso kupambopombo kukonzekera za chisankho mpaka na zaka zokwana zikubwera mu 2030 anthuso azavote. Komano still more vuto la network imapezekana kuti ku Malawi likulephereka kukonzedwa. Timakhala ndi vuto la network kogula fetereza, timakhala ndi vuto la network malo onse amene tikuchita zinthu zathu. Komano ngati izizi zisankho, zinthu zimene zikhonza kubweretsa chaos, zimene kuvuta kwa network kwa siku limodzi kukhonza kuzapangisa kuti anthu azavotenso popezeka mwina kwepa lima irregularities a zinthu zina ndi zina, tizaonongesa mamiliyoni ochuluka, tizaonongesa mabiliyoni ochuluka, tizaonongesanso siku lina yake ndalama za anthu zimene azaziluza chifukwa kuti apereka ena ake apereka kwa antchito awo holiday kuti azakavotenso, zinthu zimene zikanakhonza kuchitidwa fix. So yeah, ku Malawi wow, ku Malawi zina langa ndine Sam Mavita, apanga ma videos sana pa YouTube. Chitani subscribe. Igwe you deserve their words, sir. Amen. Their word take it, sir. Amen. Egbasa. Amen. Atola. Amen. Atinyi. Amen. Atawad. Amen. Abegba. Amen. Egbasa. Amen. Igwe abara. Amen. Abara chuku. Chuku ndema.